Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cónibar, 16 tarík Novembar 2024. Aijjar hóboror surhí. Rohingyar freedom fighter ARSA r mukabela Mog bagir dhair moot. NUG r hókumotor aros Bormar military cáñzadi Rohingyar mamela hól goríbor. UNICEF Bormar military kaunsilor boithók Bormar decóittare modot goríbor. Japanor hókumotor dhair sófor Bacún cóorot Rohingyare modot goríbor. Amerikanor hókumotor húciyari, Racia Yukrenor hámla goríbor. Malaysia zaibor kucíc bot dhufi Rohingyar moot. Malaysia Indonesia toiyari Bormar ASEANor mamela hól goríbor kucíc. Myanmar Arakan State Maungdaw cóoror Tomru Lawi hóde zaga híyanor modde Rohingyar freedom fighter ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army de héndilla Mog bagir dhai Rakhine Army loiyóna dinor 1 bazi lóti cúru gorí háñzinna 5 bazi foijjonto zobordos larái óiye buliyó freedom fighter ARSA r report motafek zana giyé. Larái híbar modde Mog bagir dhair torfóttun 40 zonor uore foijjonto moot óiyena, dazonor uore foijjonto Mog bagir dhai gáli óiye dé héndilla ARSA r report motafek zana gileyó héndilla becá-becí Mog bagir dhai ókkolor hátiyar ókkoló kobza gorí loi faijjé buliyó ARSA r torfóttun kamiyabir torof elan goijjé dé híyanor fúañtina. Héndilla Rohingyar freedom fighter ARSA r torfóttun dui zon cóhid óiye ar kessúre tuwai lot no fadde héndilla hálot ó dehá zadde híyanor fúañtina. Maungdaw cóoror modde ehón larái soledde íbar modde Mog bagir dhaiye becá-becí dhoóñr hátiyar ókkol estemal gorédde íbar modde atarafot asé dé Rohingyar uore yó luksán foóñsar buliyó hoiyé. Yián óiye dé ARSA r report. Myanmar NUG r hókumotor UN or ambassador Kyaw Moe Tun de NUG r hókumotor Foreign Minister Mrs Zima Aung loiyóna online zoriya mocora goijjé dé íbat héndilla Myanmar military chief Min Aung Hlaing or hókumotor dhaiye Bormar decóitta de Rohingyar uore insaniyotor hélaf de genocide de héndilla becá-becí zulum ókkol gorí aiyé dé mamela yiánor uore international de UN or torfóttu diyan diyóna zaibolla buli NUG r UN or ambassador or torfóttun aros goijjé dé híyanor fúañtiyóna. Ehónor thaimor modde military ye zulum ókkol gorí aiyé dé mamela inor uore action loibolla de héndilla military ye zulum goré dé héndilla military ókkolore kanunir torof sáza di zaibolla de héndilla zulum ókkol goijjé dé mamela inor uore Security Council or torfóttun héndilla International Criminal Court, ICC de, ICJ de héndilla duniyar High Court or modde sóbut ín foóñsaibolla yó aros goijjé. Yián óiye dé NUG r report. Amerikanor UNICEF or dhai uggúa Bormar rasta Naypyidaw modde sófor goijjé dé íbat Myanmar Military Council or ministry ókkol loiyóna mocora goijjé dé íbar modde UNICEF or Deputy Director Mr Edward loi de Military Council loi mocora goijjé dé íbar modde military ye power coup gorí Bormar bútore larái soledde íbar modde 30 lakor uore foijjonto manúic begór óiyena duk fadde, éçe bútore cótkara 40% or uore foijjonto gura fuain de héndilla becá-becí diarrhea de, galamani de, oinno bout kisímor biyaram loi duk fadde. Héndilla Bormar decóitta ókkolore koum dórmo forók no gorí UNICEF or dhair torfóttun military council loi miliyóna lagatar modde modot gorí zaibo buliyó UNICEF or dhair torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtiyóna. Héndilla Bormar bútore soledde mamelar uore yó cántir torof hól gorí zaibolla buli UNICEF or torfóttun military re modot gorí zaibor asé buliyó hoiyé. Yián óiye dé UNICEF report. Japanor hókumotor Deputy Chief Missionor zimmadar Mr Noki Bangladec Cox's Bazar de Bacún cóor diyar modde asé dé 35,000 or uore foijjonto Rohingyar hálotore saibolla sófor goijjé dé íbar modde UNICEF, WFP de JCID loi mocora gorí muúmikká Bacún cóor diyar modde asé dé héndilla Rohingya ókkolore muúmikká cántir torof, kamiyabir torof foóñsibálla muúmikká insaniyotor modot becá-becí Bacén cóoror modé Japanor hókumottor hottún modot gorí zaibou de híyanor fúañti yó no. Héndilla ehónor thaimor modé Japanor hókumottor hottún US dholar Rohingya refugee ókkolore 200 miliyonor uore foijjonto modot gorí aiccé de híyanor fúañti yó no. Muúmikká aró lagatar modé modot gorí Cox's Bazar de Bacén cóor diyar modé asé de Rohingya ókkole héndilla facility ókkol, insaniyotor zorurot lage de sis ókkol hásil gorí fare de héndilla torika loi sáñt dibou buli yó Mistar Noki torfóttun elan goijjé. Yián óiye de Japan report. Russiar President Putinor hókumotor Foreign Minister Lavrov de Amerikanor modé duibaror baró búthor modé zitiyóre Mistar Donald Trump president zimma loi zaibou de íbar modé Russiar loi yó no taallukot rakí ham horos gorí zaibor asé buli yó Russiar hókumotor torfóttun Donald Trumpor hókumotor dhaire kúcir mubarek zanaiyé de híyanor fúañti yó no. Ehónor thaimor modé Ukrainor loráir modé Russia de Uttor Korear loi miliyóre Ukrainor uore lorái soledde mabola íbar modé Amerikar President Joe Bidenor hókumotor hottún hámla gorí zuab di zaibou buli yó Amerikanor Foreign Minister Antony Blinkenor torfóttun aziya húñciyari diyé de yíanor fúañti no. Donald Trumpore power gosí no dibar age Ukrainor modé becá-becí loráir modot foóñsaibolla de ar modotore becá-becí di zaibolla bicí zoruri buli yó Europe Unionor de héndilla NATO dhair loi mocuwara goijjé de héçe elan goijjé de híyanor fúañti no. Uttor Korear military ókkol Ukrainor modé estemal gorédde yían becá-becí ekkán dhoóñr musibot foóñse de héndilla kissú mabola gorí aiyér buli yó Amerikanor torfóttun ferecanir sáñte elan goijjé. Yián óiye de US report. Myanmar Arakan Stateor bútore 17 wán cóoror modé lorái de hána fina loi zulúm loi duk fadde héndilla Rohingya ókkol nizor janoré basaibólla Malaysia, Indonesia, Thailand de ASEAN decór atarafor modé zaiyóne janoré basaibólla kucíc gorédde héndilla Rohingya Arakan Stateor 17 wán cóoror bútottin Rohingya Butidong, Mongdo, Rasidong, Aikkafe de héndilla oinno aró cóoror Rohingya ókkol border line Malaysia zaibolla kucíc gorédde héndilla bot dhufiyóne 150 uore foijjonto Rohingya ókkol mara giyé de héçe bútore sair zon de héndilla duwá maiyafua basi faijjé buli yó report motafek zana giyé. Héndilla ehónor thaimor modé 150 uore foijjonto Rohingya doriyar modé dhufi giyé de hítarar aijjó honó hóbor lot nofadde yíanot maa baf de becá-becí ferecanir hálotor modé asé. Ar hín beggílin Rohingya refugee héndilla Bangladecóttun Arkanor bútottin héndilla atarafot dec ókkolor modé zaibolla ruwana loiyé de héndilla Rohingya buli yó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. ASEAN dec 10 cánor bútore Bormar mabola lóti cúru gorí ferecanir hálot ókkol soledde ínoré Indonesiar hókumotor noiya President Prabowo de Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahim loiyóne razi robbotor sáte duní dece miliyóne cántir torof ASEAN decóre torki de ASEAN decór mabolaré hól gorí zaibolla de aiyédde noiya bosór 2025 modé Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimor hókumotor torfóttun ASEAN decór sóddar hísabe zimma loi zaibou de íbar modé héndilla ASEAN decóre torki de cántir torof de ferecani ókkol soledde hínoré muúmikká democracyr torof boni aibóu de íbar modé Indonesia de Malaysiar hókumotor torfóttun modot gorí mabolaré hól gorí zaibor asé buli yó Indonesiar President de Malaysiar Prime Minister torfóttun elan goijjé. Yián óiye de Malaysiar report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnoré tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.